Akhon kashok order singda ali solu. Panglāk eina order shokda ali solu. Khatsuida khalei kachivana Proholi solulu, Proholi solu. Hallelujah. Hallelujah. Christmas pastor de kumi. Proholi chiwui musical night. Hi rāzang kahai saikora Khristawui mingli shalom sāluishitda. Arui yawa chi, thāda workshop eina, rāla mikahai. Workshop hina so chikatlaga khokharum mang yang sāra. Program, arui program ya hi thānmi chi, khuira, thānshim kashim sāmira. Haokaphok lali worship team chiwui, Pungyo Youth wui worship team la sāmira, haokaphok seihā hi shim chikan khuira wormira khui. Kala lemmet kachithei hi apong kachungkha eina leilei. Ishili, arui ya, kasatsang mi kaji hi, khuira mitar kashung, Director Simon Town Boy, ma sāthei kakhai da, chungkha theisālu maina introduce. Makatheila sākha, ishi ojā Meirana, akshi ningkāmina, khuichon leidamina. Makatheila, khuichon sāmana khui, pangkhrei sākha, ishi Pungyoli la shākha, ishi Pungyoli la rāchingkahai mili, ithumna, dam kashida ko dam da, tam tu, ithumna rāchingkahai mili. Kala program hi makazang, ishina khamataiya kha, ishina program hi masangmi kajina. Congress ni ishi Pungyo yang, thāda khangachon ni yang, thāda chonngai hai, khangachonngai yang hai mi chunglei. Saokhui ishina program hi achung masangmi kajina. Yang kha aram ma lei ishi Pungyo Youth Ministry vang offering le, chithāda thāda ichichāna, ang singlai, khawa eina thāda, sangmilai, chipo. Ishina, thāda sāi hāngngai sākha, chungna lo china ishi Pungyo la singla mila. Chieina, ishina, thāda sāi hāngla, shuira kaina, ishi, yono, yo, musical night one, ishi, tommi kaida, yono sai ya, offering lo china. Thāda, Pungyo Youth vang, mang kha, Pungyo Youth vang kum chikha kha, ministry, ang rao vang ministry shi chili, shi vai vang, vai vang, chi da chak so sai. Ishi, nana ki sai, worship team, Pungyo Youth worship team eina, worship team eina, sāda chena samphang, khangna samphang, chili, khuida, Thanlipam Shah and Friends hi, Hungpung Church eina ya, thāda Sālāk eina ithumli kasing khamlo, Varena mikahai workshop china ithumli Varena masotngarohaida kashān lei. Ina ishi Sunday school children, ipa hina choir, choir. Sāda Sunday school children choir da, zono ithum mada, kin sālaga, theikai sāda ithum mada. Ithum ya, ithum workshop china sāsila, kala ishi children department lo, church yang, children department eina, khayang samphangda, eina Kuirumla Orinpi, chapang eina, samphangda, eina Kuiram Sothing Shum, kala ishi choir eina, achiva choir eina, president Queen lo, vāshan sāda sāda ya, ko, khakai kala sāda. Ina ishi program hi, muron muron sāda, kha sāsa. Ko ishi hop hop la hi, ishi worship team ya, worship team la sāmi ko, hop hop sā ishi team ya. Ko yo ko, ko yo sāmi. Ithum katonga nganingkālaga haophokra, 290 hi sāngarumsa. sāsei. Atungshongwui Vareli pengmeiranu. Okathuilila nana ningshimānda tekhamatei kasā chunglu. Ithum dai sāpā Varivara. Zimiksho nawui leikashi, kachon khami lungli, chiwui eina, thānmihai khalaga, natuida Varena ithumli khamathā atam akha phaishokmishitda, nawui kathar shini thānna khami vang ningshihai Varivara. Ithumli Varena kayākha leishikhala kaji, akashida phaningkhui khangasak atam samphang khangasak vang ningshiko. Ithum morei kathumli Vareli shikhai haoda, nawui khalum anaomayara akhamang kaji, ithum morei kathumbingli katamkhui khavai da, chihokharā ithum pangching chi leida Proho, ringphālāk eina samphangkhui ngasaklāk haira. Proho, ningkashi masot khami, Proho, ara atam pung hitharanna, ithumna nali wuklung ningtong tingda masotmi khavai, angarān angli sāsā haiko Varivara. Arui angarān angli shukhuimida khalei saikora tunglila, nawui makhavāta sotmi, mangā kathar pangshap sangmida, nali masotlāk eina sotchikatmida khalei, kasatsangmida khalei saikora tunglila, Varena manglā kathara china sangmihaoda, kachangkhat wuklung eina sākashok khamasot vang sāngasaklu. Apong ngateiteida nali shukhuimida khalei saikora tungli nana sangkhami mangā eina, ringphālāk kahaia, mapung phālāk kahaia, kazip khokha sāngasaklu da chiwuivang seihā sāi. Varivara, taka kahai naoma saikora tunglila, nganākhuida, nganākakhui ningyāng khumang eina mavaila, kha wuklung eina phaoda Proho nali masot khamiya ningkashi atam nana sālāka. Nawui sokhami tāshungmilu da chiwuivang kaoda seihā sāi. Proho ningshihaira. Atam program nana rāhaophokmida, Proho Davidna pāng kaosangna. Ithum saikorali nawui sokhami atam sāngasakmishilu da, reikhamataiya Jishu Khristana seihā sāna. Amen. Ili chiwuivang eina hithāda pammi kha chi leiro. Ili pamlaga laa chānchān pamchot lāsei ya. Chieina laa zangngai sāna ya. Ishi ara, Varena mikahai workshop chi, Varena ishi na mama la sāsei. Khareli ishi worship team, ya worship team na khuimi tuba mora, chi kubushida, khuila, handi ba sha reference, china tangka khuimilo, kala chi kubushida ishi Sunday school, children choir na, tangka khuimilo, kala Sunday school children choir na, sa kubushida ishi offering, offering chi landa, offering chi ishi usher team na shailanda, offering ishi ahi, ishi sound singkami. Honot, honot rāleng. Sāmi, ishi ngwa, tamchu khuimei sā. Ithumna arui laa sākada khalei hi A Ray of Hope. Chi sāra, ithumna laa hi nganā mamānlaga Christmas wui ringkaphā, Jishu Khristana pharākhamiwui ringkaphā chi, ithum arui atam hi shānkakhui atam sāsei laa hi nganā mamānda. Kala chiwui thili, my favorite time of the year, Christmas atam kharā chitharan, kachichāwui ringphāmeithui kaji atam akha ngasāya, chieina ithum laa hila sāngarumluishitsei, ithumnala sātheiakha sāngarummilu, ithum laa hi maron maronda khani hi sākhala. A ray of hope flickers in the sky. A tiny star lights up way up high. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. Ningshinaire ithumli da, atam kayākha kathāwui vang ya. Ithum hi, Hungpung Church wui worship team eina zangmi, kha aming eina zangmira ya. Chi ishina thāda, pāngwui vang. Chi arui sāchi hi, That's Christmas to me chi. Sātheibingna sātheisei. Check, check. Fireplace is burning bright, shining on me. See the presents underneath the good old Christmas tree. And with old magic Santa comes to wake me from my dreams. Oh, why there's Christmas in me. See the children play outside like angels in the snow. Mom and Daddy share a kiss under the mistletoe. Cherish all these simple things wherever we may be. Oh, why there's Christmas in me. I've got this Christmas song in my heart. Candles glowing in the dark, hanging on the stockings by the Christmas tree. Oh, why there's Christmas in me. Oh, why there's Christmas in me. Listen for the thrill of winter walking on the moon. Fall asleep to lullabies, the moon is coming soon. The only gift I'll ever need is the joy of family. Oh, why there's Christmas in me. I've got this Christmas song in my soul. I've got candles glowing in the dark, hanging on stockings by the Christmas tree. Oh, why there's Christmas in me. Khayal number 131 sāngarumsa. Seihā sāsa. Reformation leikashina pemting kahai. Ithumli nganaomi chingda khalei, Vare khamataiya Varivara. Nawui lukhamashan, nawui leikashi tāshungmida, nawui naomayara Khristali mikumo morei kaphung ithumli huikhui khavai rāpharā khami atam ithumna mayonda Proho nali ngasotmida lei. Proho, Christmas wui ringkaphā azak sāda nawui mangāli kateokhamang sālaga, ithumwui khao eina kashoklaga, chikat kahai lan hi nana khuimida sāpaimilu. Machikat rarmada leisālala, Proho, wuklung eina chikat kahai saikoralila nawui sokhami tāshungmida, Christmas mayonda khalei phanit vāshung jaoda ithumli wuklung ning khamatān eina mayon khuishap khavai phasā khamathā ngarumsangmilu da seihā sāda lei. Proho, ithumwui kazip mi marāzangrarla, shimli leida khalei, nawui mingli masotmi ngarumda khalei, apam ngatei ngateida leida khalei saikorali Nawui stock committee ngaraichā tāshungmida, arui atam pamang ya nali shiphat kahai lan, kateokhamang sārara, Proho ithumwui khavai khuishok kahai, mataimada nana ngarumsangmi shiro da, ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista nali ningkashi pameng soda, ithumwui kavāt khalei saikora jangda seihā sākhonni, lumashan ishi mida nawui kathara pam shākha khuisangmilu. Amen. Ishi worship team, ina Hungpung Church wui worship team, kala ishi sāwui, children wui, Sunday school children wui, kala ishi lai. Ithumwui kha, khi sāsā sālu. Laa sāngai la, bai la ya. Tamna lushokli. Thāda shimnaoli, petnaoli, laa masāmila, athumnaoli sāmila, kaimila ya. Ithumli yangla, khangla sāna. Thāda ithumli khi sāsā sālu ya. Ithumli la, thāda tammi pai la. Thāda ithumli sālu na. Ithum thāda shokmi, atamna shokmi, thotmi, okthuirap thāda chi, angai chi na. Thāda rānmi khai, workshop chi, rao rang shi naksei. Arui shi, aruila, choir, wui eina Melbourne siang, ashi, Jonathan, mathemna sāda, Jonathan tammi kahaina. Eina, ashina chi, kasāda, chiwui chi kukushida, shi, ojā Meirana, sak atam chi khuishun. Khriya hiya, mi kateowa yangli Christmas wan ya. Apamna live show kasā lo station. Laga aphina dance thāda, mi ko cheyang. Chela yena, chela thum i thi ke yo. Koi mi la ka. Koi shi ti wai la ka ya. Laga mo, ima special number sama. Khrista rāmihaira, ngangawui kakhamong sholu. Proho samphang khavai, samphang khavai, kazinga leilala sāsai. O kathuili ringphāranu, katang mavailākla, awui kathar khamashungla, tekhamatei, tekhamatei sāda, ringphai, ringphai, mashimānda. Hallelujah. Merry Christmas. Phalā hai tamne, ishi ithumwui Vareshi rinli, South Central pāngmikhui kaji event akha laa sālu ji, tai zangla kan phalā kan ishiwui Phungyo musical night li phalā hai tamli, sharuk khuimi khavai da invite sākhami vang, kharei sāda chili ningshi. Mingai da lei, chi atam ya chi, haophok teoka, ithumwui kaphaning kava, kahui haira da phaning sāi, kathang, ung hili zanglaga khararchan sāki kaji khararnao akhana hāngda, pung eina atam hi ngatei chi mona hāngda chang, chi church khararnao ko. Na hāngda pung tai sālala, atam pa hi kava ithumna adjust sāni chi mo. Chili yangkha ithumna atam chālāk eina zatda lei na, kahuila mahuimana phalā lei. Okay, aja hi ili share sāmilu kaji thāda Vareshi rinwui mirinli music, Varivarāwui laa hi thāda kasā hina ringkaphā, kala hina ithumwui mirinli phālāk kahai event akhana kaji, chiwui vāpwui eina thāda share sāmilu da hi teoka khararchan sāli chi hāngshok. Ina chi, the music jiakha iwui profession na sāhaoda, excite sālāk eina rā jang jang. Kha aruihon hi, nathumnala theipapam kajina, Vareshiwui mirin kaji hi, thāda, just look around the world. Yeah. Instagram li shokhaoda, aruihon Christmas atamli, nathumna theida lei, Vareshili rekakharek jihaosane. Thāda persecute kasāwui, thāda news kachungkha, video kachungkha zatda khaleina. Achon tangchang, Itanagar li Arunachal li ithum youth fest akha vāzang kajina. Ungda chi ringphālāk eina unglaga, unghaoda shongfali zatmamānda leilaga reel akha theilui chi. Arunachal pashi tribe akhana Advent Christmas sāra da kasāli, ashiwui tribe mavareshibingna mi chi thinglaga lāngda leira, chiakha crowd rālaga, athumli threaten rāsālaga, ngalung khuilaga, da ngalungla holaga, da masāpaimara kaji eina persecute sāda khalei atam hili. Ina sāphaning jino. Hithāda atam hili thāda music kaji hi ithum Vareshiwui alungli va, music hiva sāshon haoda, music khamathā himang thāda matuilaga tamchanghai kava, hi thāda chiwui angayung kali haophoklaga hina kathākha matuishokmira kaji, kateokha maphairum kava, thāda mavāshungmi jihaina da phaningkhui kaji. Because ili mina hāngkharā, ngahānkharā kachungkha ithum music wui line li zathaoda, da mai love song mina ngahānkharā da. Love song kasā hi masāpaimana, Vareshi sāda kaji akha. Vareshi kasā, laa kasā mang hinala, da hi laa laa kaji. Chithā question hi ithumna ngahānkā mingaina jila. Kha chili thukkhamei question hi kachungkha lei kajina wo. Chiva, chithā chi maphairamlaga da. Ina chili ina da. Thālāk eina, ithum Vareshi akha sāda laa sāda khalei hina, ithum building li yangsi jiakha, chi ithum decoration sāda khalei, window rano screen sangda khalei, drape sangda khalei, ya ya, khamathā sangda khalei, hili ngahiaolaga, building hi mathāi, the building wui khamathā hi hina chānjam sāhaomi jilo, ithum mang khuda. Kha building hiwui foundation kathāda sāda lei. Kala hiwui phākhavai, hina nganingkhavai, hina ngaizanghaida lei, chi phāmatāla, kaji ithumna window akha mathāhaora kha, building hi khamathāna da hānghaoni jo. Thāda, ithumwui papa kashung chili tamhaowa ji. Chieina saikorala music hila, khamathāla matui chi chang music Vareshiwui music kasā, laa kasā, Vareshina laa kasā da, laa sā kasā chi hi ringphāi jida matuingai jida. Kha chila amayum pa chi ina, thāda quickly, yākha share sāngai jida. Aja iwui topic hi ina verse akhamangli facing sāngai. Chiva khikhala jiakha Philippians chapter 4 verse 8 wui eina. Philippians wui lairik hi the book of joy da ithum scholars bingna da, khiwuivang khala Paul na phatopli jail li pamda leilaga chang, kakapi chithina wo. Kha ana jail li pamsālaga, Vareshibingli, nathum ringphālu, mathānlu, kakhanang atamlila mamanglu, malung maringlu. Varivarali kazangwui vang eina Jishu Khristawui pao hāshokda leilaga eina tangda va, mathānlu da ana, kaphā pao hi. Zakkashi atamli, ringkashi atamli, matui kashok sāhaida, the book of joy da ho. Chiwui, ana, chili instruction chili mamanlaga, "Do not be anxious about anything." Khikha vang malung maringlu, kha katonga chi Varivarali hāngsanglaga, ali misanghaolu. Sākha Varivarana nali ringkaphā khamathān chili kahai chili lungli, Jishu Khristawui mangā eina milu kho da, ana Philippians chapter 4 li hāngkā, hāngkā, verse 8 li, ana rāhāngshok. So, above everything else, ya, katonga chi ningli haisa hailaga, ana kahāng, whatever is true, khamashung, ya, whatever is noble, mathālāk kahai otsak, whatever is, you know, whatever is true, whatever is noble, and whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, yanglaga nana mathānkapai, kahaokapai katonga. Anything that is excellent and praiseworthy. Yanglaga thāda wow kajiwui sharuk kazangbing, kala kahaopailāk kahai sharukbing chi, chithā chili ning, nawui ning chi hailu. Think about those things. Is what Paul na kahāng chi. Laga ina nathumli ringchithei kahai, hāngchithei kahai katonga hi mirin eina ringshoklu, action eina sālu kajina. Ina chi khiwuivang hānghao khala jiakha, aruihon atamli ringphākhavai sharuk kachungkha maleide. Yanglu, Christmas atam lei chi Imphal li chungna chang, bandh akha va maoshok haira ithum sothaobing. Aruihon va chi, atamli real ngai chang da malung kavā. Kare kare atamlila, anywhere yangakha, ithumli khuntā khavai, yangshi khavai, laga kaji hi ma, mi akhali matuisā, ya, thāda ringphākhavai hi khalei lei, kha yang, yāshok khaleiva ringshi khavai, kha ringphā khavai, kachungkha lei jimo. Kha Paul na hāngda, chithā chi maphaningalu kha, yanglaga, whatever is praiseworthy and excellent, chithāli ningshailu jimo. Thākha kasai phaninglaga, ot akha Vareshiwui mirinli, Varivarana mihai gift akha lei chili. Phālāk eina, kahaopailāk eina, khamathā ning eina machukkapai sharuk akha lei, chi mathila music e. Music hi phālāk eina laa kasā chitharan, phālāk eina kakhong chitharan, mai, exceptional sālāk eina mi akha khanina da, iva music ningchāi, maningchāngmei chi hi, da khalei lei mapai wo ba khalei chang, athum chi exceptional ne. Generally speaking, khamathā music kakhong eina ning hi, ada khamathā phaning masak chinglu. Chotlāk eina khalei atamlila, ringphā khangasak thāda chang. Kachihān makhalei atamlila, khamathā music chi introduce sā chieina, kachihān lei khangasak. So I thought, Paul na, khamathā, excellent, praiseworthy, chithā chili phaninglu chi hi. Perhaps music hina, chiwui tool akha sāda, chiwui result chi shokpai da chi. So chithā tool chi ithum Vareshiwui pāngli, haikhami lo Varivarana chithāda. Chieina, ina music kazippa chi jazz musician akha, ana music hi kasāngkha khongrālaga, naoda ana Varivarali shitsang mamānlaga music li ana realize sākakhui point khani ana hāngshok sānu, chili share sāngai. Ana hāngda music ho hiva, ithum Vareshi lunglila, apong khani eina, yaruili sheba sāpai jimo. Number one, sāda, evangelism sāda, sheba sāpai jimo. Evangelism jiva, ithum Vareshiwui thāda core teaching lāka. Evangelism basically chiva khikhala jiakha, pao khamathā hāngkashok, or kachithei, or ringkachithei. The bearer of good news is evangelism. Evangelism hi thāda music na sāpai khala jiakha, ithumwui way of life hi, laa chili sanglaga, mili thāda khanganā eina, nganā khangasak eina, chithei eina, khikha khamong maleila, thāda naturally thāda receive sāpai jida. Vareshi khari khara kya aruihon India li yanglu. Mavareshi pāshina, jaosne. Chiyākha ithumli ringshi khavai, kham khavai, strict sālāk eina monitor sāda khalei atam hi. Khini nganuilakha koi India li ringkakā hi, hiyākha strict sāda monitor sā hi matheirang kaji thāda. Pamai sāda leida. Hithāda atam hili na Vareshiwui pao hashokra da Hinduwui group li vākha, ngalāngda thingki kino. But musician laa sāki jine, da vāya no. Mai kya kina namda hoksampai jida. I Delhi li pamda leilaga IAS exam thākida lei, ashi training group akha lei no. School akha, chili ithumli concert kasāmi, Christmas concert kasāmi, Vareshi band akha holaga, ithum vā jino. Vālāk eina ashi Hindu pāshi, Vareshila akhani kasāmida. Kha open arm ithumli, khikha ningkhamong maleila music group rāra, concert rāra, da Christmas wui rāra da vālaga, ithum vāsāda. Khikha kathing leikha, dance sākahai eina mayarnao dance sālaga, ithum thāda, athumva theiva khi theiva jang vāmi, kha ithumwui mida khalei athumli ithumwui lifestyle hi, tui eina Jishuli khuisanglu da mahānglaga, ithumwui laa sāda lei, ithum Vareshi laa sāda lei da. Athumva chi matheisālala athumli, ithumwui lifestyle hi evangelism sāda introduce sā. Ningkhamong maleilala nganālu ya eina ringphālaga, athumna ya eina ringphāhaira, jida last one na hi ishi pastor na, chili gospel message chi shilāk eina share sālaga, Jishu da direct eina mahaophok sālaga, nathum aja rāda khalei mirin purpose hi, nathum IAS li ringda khalei, hi mashokka kathāra, nawui ningrin, nawui purpose khi lei, chithāwui mong eina sālaga. So music plays as a very easy tool to penetrate the gospel. Evangelism sāda shimpai. Mamalailāka se, awui ningrin pā chi chang ithumna da lungkhao pāng eina makuphai. Number two li, ana, ishi musician pā china, ani kakhui. Service sādala singpai mo da ana hāng. So, what does it mean? Music khanganā eina, athang ina mention sāhaowa. Hope kachihān maleila, pamkasā mi chungkhana, iliva music na kanmi, chi chungkha leida. Kha thukmei maram maleiya, Jishuna Varivarana kankhami, kathāda, on the surface, da, kahāngli music na kanmi. Ithumna music khamathā hi nganāngasaka, kachihān khalei pā chida, kachihān khalei thā. Varivarali makathei pā chida, music khamathā chi nganālaga, as, to hi to, da, akha leida leira bai, da, athumli machuk, mirinwui purpose khami thāda, athumli ithumna service sā. Atam akhali North Korea pāshi. Ashiva mili mazangzangda da. North Korea pāshi hi, mili open up masālākla leisā atamli. Chi atam chili US pāshili fight, ashina chungkha talk sāsālaga US pāshili khamong shomira sāi se. Chi iwui, ina music tamda lei, iwui hymnal li, music ojā pāva US khararnao akhana hāngshok sāno. US pāshili khamong shomira, nashi rālu ithum, thāda, khi hodo hi, politics eina, chui, nashi khamong shomira rālu da hāngi, kha ashina condition hāngi se, condition chiva khikhala jiakha, chi New York Philharmonic, ashi ensemble akha lei, orchestra akha lei, ashi kharā phungra na condition chi. Kha chi mara kha makharā, mazangpaimei chi, mi sāmara kathāda ashi condition first, US li okathuili ashina, North Korea pāshina open up sāi, music chi pāshi chi kharā phungra kho da, ashina chi hāngshokpi mo. Mavareshi, Varivarali mashitkasang group te, communist group na, mili raikhakha group na mo. Thāda music chi khayoda da athumda, tekhamatei akha theida, kahao group na sā jina. Chieina, ithumna music hina, mataimeikhapta Varivarawui ngao sāsāda Varivarawui khamathā kharinga tui ithumna khuikaphung sā, da jang music hi, mili kachihānna mipai. Chotlāk eina leida khalei pā china chingri eina sākhui khangasā. Chieina hospital thāli ara music therapy lei ko, hailei chungkha, apam kaikhali jang. Chotlāk eina, khananglāk eina, kazālāk eina leisāda mi khaleibing chi, musician bing, athum therapist leisāra, vālaga, iwui music pao china ara, music therapist lei, our heart khami. Ana hospital thāli engage sā jina athum vālaga, music chi vākhami, kachingri eina sākhui khangasā kazā. Chivang David dongna, wang revival li, Saulna chiyākha, malung makaphā, manglā ali rekkakharek kami music, David music china, ali chingri haikhangasā. Service lākpa hi, ya, chieina evangelism, Varivarawui pao, kakhamathā hi ithumna hāshokshap, music wui through eina. Even Varivarawui pao on the surface, maningkachāng eina dala music vang eina rākha thāda, khuisangngai eina chi thāda, service sāpai. Kakhaneli ithumna yaruili sheba kasā, khamathā mirin chi, athumna makahao theida leida khalei, Varivarā chi pāngda matheipaida leida khalei chi, music na athumli khangkānmi ko, yanglu, chila leida lei ko, service sāpai jino. Chieina aja ithumna sāda khalei music hi, ina finally da hāngngai. Music khonglaga ringphāsa, chang. Vareshi hi ma ringphāya. Ithumva boring masāmana jila chitheisa. Ithumvana kharā kaili phone sālaga rāhānglo. As Vareshi music la boring masāmana ji chitheisa ji ya chala lo ina. Ithumna hāngrāshongngai. Chāda sāsāne program sālaga, kazā hi kathā mang, thāda kathi hi kasā, thāda kasā mang maningla, thāda hāngrāshongngai. Chila ningrin yong kashung jila. Kha chili thukkhamei. Ringkaphā boring makasā chili thukkhamei. Ithumna sāda khalei angayungpa hiva, Varivarana ithumli mirin kathar milaga, chiwui ringkaphā chieina, gift khamathā akha mihaida gift hila, chiwui ringkaphā Varivarali ningshi eina, chili ngayurlaga ithum gift hi mili pao khamathā chi hāshok ngaronwui, kala mili sheba kasāna ji, ithumli. So, ningchāhaisa, angayungpa chi mangalaihaisa. Chang, music on the surface li kahaopai ko. Chang, mathāi music hi, church li kasā music hi mathāi kahaopai ko. Kha chiva anybody na sāpai chi. Mavareshibingna khongpai ko. Mavareshi musician mathākhamei chungkha lei. Ithum Vareshi music chi athumli mili chiva, athumna rākhongli chiva, ithumli athum sāthei khali chi. Hānga chi, on the surface li na. Kha china khatai maningthu, thākha music mang eina matuipaithu chi. Ithumna angayung hi, why are we singing? Ya? Khipāli kasā, kha khipā eina sāda khalei jipa chi mamalaiakha, music na thāda matheisālala, ithum kashap milaga sākha, ringkaphā chi mataimikha, laga mina chi ringkaphā theikha, kakahao akha rālaga, kha hiva kathāda nathum khipā eina hithāda sā jilo jiakha, pao khamathā chi ithum chi hāshok ngaronpai ji. Chieina music hi ringphālāk eina mayonsa, ringphālāk eina ithum shichinsa, yaruilila, mibinglila chitheisa, Varivarā kahopa, ithumli kasemna Varivarāpali ithumli music hi khamina, mirin ringphāda khaleila ana khamina ji hi, ithum sāda khalei music tongwui mangā eina kathei samphangla, Varena sokhami. Arui hi, ishi ili khamtui mang la sāmilu da hāngra jina, chieina ishi, iwui niece khani, ani chonao nina, anila chiva Christmas rāngarumhaida, ishi laa akha sārumhaosa da ishi laa akha rānhaida lei. Jishu Khristali leishida kharing mirin hi chungmei eina ringphāi. Ya, kachiwui laa mi ithum katheila zangda lei, sārumsa ithum tongya. Okay, music prepare sāda lei, introduce sāda lei. Hina John Kune, ali Berna hoye, a yarui Philippines li ana church music, ina music graduate sā school chili ala, ili shurada vātamda lei music. Ana next year kupsang haora, chi mathang year pali haora. Ali yami John, ina tuiyu kakhane pa, ana Shillong li ministry sāda leine. Na, ashi tongwa, shuti yong aya tongwa ishi. Ina hokhuilaga, iwui laa sātongli mirao sāda lei ya. I love living in love with Jesus. Feedback khalei lei. Okay. Rising up inside me. These feelings in my heart must be real. Arui chili, ishi ojā introduce sākhui chila, ishi Miss Khani la, Varunglakbing, ya, kashi naona lu to chila. Chila, mapai la tu la chi. Ena, arui ang Miss Khani chi, Reverend Remember, imai shi naona lu khani ne. Ani sola, sola da chi, chi. Kharnao zung ko, o, chi. Ningshilai, tharan satsang le zhuang ni, aruiva music ni sāngaihai va, ojā hi, tharan tamshilaga music hi, ningsangli la, ana interest sālaga, tharan tamshilaga ojā la, thāda ishi music ningsangli, the right person ma, thāda sāngaihai na, or thāda khangatei, thāda chi profession ni sākhangai ni, thāda ngahānpai, tonglo ngahānpai, ojā la ko. Ishi di thāda, ami ching chuang ni shi ko. Laa hi, thāda marakkhali, chungchila, ya, tam sāthei, thāyang da chungchung chi ko. Ha? Tamai sāthei ko. Laa sāko ni. As, namamang da, chi jing ya de. Ang jiwa ya chi ko. Koi tum muk da shi ni, thāda ya. Nana da ni nong da ya, ni nong tum ya, ni mai chi ko. Marakkhali. Ena la, ina sai chungchung ya. Music tam, music tam ni la. Thāda khanganai lo, tong shi shi de de shi shi ko. Ha? Koi tum muk da ni ma, koi tum da tum ma shi ko. Ha? Thāda shi wa, thāda ko, arui shi music thei wa. Ya, shi shi chi me de de shi de ko, yu wa, thāda ya. Yu, thāda yu. Ili, zung shi. Khararchan lo ka. Sā sā lo ka. Ya, ojā, ishi vang khi sā sā ko mai tu ji jo. Ya, ishi nao, ishi nao. Hi da mayarnao hi chungmei da. Mayarnao hi chungmei da, mayarnao hi. Tui wa tam sā mai ko thang jina. Sā sā mai jo. Ai, khanganā mi mang ai ko. Katam mi mang ai ko, khanganā mi pa da ko da jo jo. Ai. Sā sā mi da request sā sā ba na. Request ko ba ni khazang ni da. Oi, katam mang ai ko, khanganā mi pa da ko da ji da. Music ji da. Ada katam mang ko mang ji, khanganā hai da. Ni shong ji ma. Ena, ada ithum. Ada pet ni, ha, patung ni sa da ni da, katak ji da. Ada pet ni, recording sāmi ji, ithum pa, sāmi ka sai da. Ina chi pet ni pam ko, na ru sa da. Phone record sāda shi, male voice atam sāda, athum pa na ka sāda shi. Ina pet ni sāmi ni, na ji na. Ya, ini ji ni ni sāda. Thāda nganālaga, ithumli paomida chi ithum nganākhuilaga, ithumli ning sālaga, ya, mathāda shākhui jila, thāda ithum vang, thāda matamla, thāda ithumli chi, ithum katambingna sāsai chi, ithum shokmi chi, thāda ithum vang thāda ya khui jila. Ena, makhananglo ya. Nang sāda hi ta, ithum ya makhananglo. Athumna sāda, thāda athum message chi, shākhui, thāda nganālaga chi, ithumli shākhui, shākhui chi, sāmang sā chuang yang, dan ithum, katambing, tamkhangaibing, support sāi, ithum vang, ang yang mi shai vang, atam lak lo, na? Ara ishi, aruila, thāda ishi, nang lung pai, kala, choreography lung pai sāda. Ena, ara ishi, Olympic, Olympic chi kala, tangka hui mi lo, kushida, kuira, kusoti, kushun, na kapi, tangka hui mi lo, chi kushida, Children Department, Children Department na, ishi wa tangka hui mi lo, ron ron ka hui mi lo. Take my life and let it be my sole devoted glory to Thee. Take my moments, all my days, make them endless praise. Take my heart and let it move in spirit and in truth, for the glory of Your name. With every breath that's in me, with every song and melody, let it be a hallelujah. In every breaking moment, in every blessing that You give, let it be a hallelujah. Oh Lord, let it be a hallelujah. All my hopes and all my fears, every trial, every tear, in the chaos You remain faithful all the way. Through the weakness, through the scars, let me echo who You are, for the glory of Your name. With every breath in me, with every song and melody, let it be a hallelujah. In every breaking moment, in every blessing that You give, let it be a hallelujah. Oh Lord, let it be a hallelujah. Let it be a hallelujah. Let it be a hallelujah. Nothing but a hallelujah to You, God. Let it be a hallelujah. Oh, a hallelujah. Let it be a hallelujah to You, God. With every breath that's in me, with every song and melody, oh, let it be. In every breaking moment, in every blessing that You give, let it be a hallelujah. Oh, I pray, let it be a hallelujah. Let it be a hallelujah. Oh, hallelujah to You, God. Ningshire, arui laa khani sāra, arui khanao kahina, loya nangse. Incarnate love divine, star and angels give their sign. Bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Let it be Christmas everywhere. With gold and silver and green and red, Christmas everywhere. In the snow, and sleeping there, then the eyes of the baby, your first falling snow. Elderly memories never go. Let it be Christmas everywhere. Let heavenly music fill the air. Let every heart sing, let every bell ring. The story of hope and joy and peace. Let it be Christmas everywhere. Let heavenly music fill the air. Let every gloom disappear. Let there be love that lasts through the year. Let it be Christmas, Christmas everywhere. Let it be Christmas everywhere. Everywhere. In what is in use, what we believe from the sandy one day in the blue. Let it be Christmas everywhere. Let heavenly music fill the air. Let every heart sing, let every bell ring. The story of hope, joy, and peace. Let it be Christmas everywhere. Let every heart sing, fill the air. Let anger and fear disappear. Let there be love that lasts through the year. Let it be Challenging the bright side. Slowly and slowly, I brush it up the line. Now the jingle hop, hey. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in the jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock and roll. Jingle bell time, it's the right time. Go glide me one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle bell round and round. A mix and mingle in the jingle beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Merry Christmas. Arui chila church wui alungli khanao program sāi, na. Chi shurukui kai, pastor sāya, sāmi kai, chi, shurukui chi kai ko. Ene la, atam, kayāngli sāki chi, chili program chili, not funny then, ashi, ha? Ashi samdalei. Chieina kaikai lo, kai nusā chili. Kha, arui khanamang chili, khyangmang chili. Kha i sāngnao, i sāngnao yo. Ina sāla yo, kha thei chang na. Ha? Ishi pa na, kayāngvali, ashi chi sāsā kha, ithum, yo, phengyu chot tong mara, sābing hāngni ya. Sā, ada na sābing ye, i sāngnao ya, ina sāla yo, thei ya, ya. Ene ishi na. Ara, ni, khangachang. Khangachang ma hi, ishi worship team la, sāni ko na, kala, ni khangachang sā, ni ishi church ni, khanao sā, khanao sāmi ya, ishi, wira, student, shazam, sāmi ya, makon ishi, chili kayāng chili, coffee, so kong mawan da, kayāng program, te kuda ka sāsā. kachichāwui convener eina pamkhangaibing pamhaosei, maningpaibing maningsei. Vareli mai ngaleilāka, saikorana wuklung eina katomilo seihā sāsei. Ringkhamatai Kasā Akhava Varivara, aja zimiksho arui ngayā, Phungyo Musical Night hi Varivara nana rāngarummida ithum ningrumlāk eina, ringphālāk eina mayon sanghaira kho, Varivara. Naongarā kachungkhana nana khamiya lokshot, nana talent mida, tingteilala singlaga, Varivara kayākhana masot yaira khalei. Varivara, nawui lukhamashan leikashi manga eina, nana sokhami manga eina, chikathā samphangda, nawui mangāli masot khami atam samphanglāka. Varivara, kaikhana music li, ministry li, apong kateitei eina zatdalei, Varivara somilāka. Khanuithot shokrāda khalei kachungkhalila music hina, Varivara, katung kakā kayākhalila ningrumlāk eina, thanshan thanda ningshiva shongzan sāsangmira. Sitpula, tarila, tingteilala sunglaga, nali atam chida masotmi kashiva, miphu avavala sāsangmilāklu da pongailāka Varivara. Laa kasā kachivali lokshot khamathāla nana khamina, ningphun khamathāla nana khamilāka. Nana mida khalei, khakshung sākhalei laga eina tangda, ithumna nali atam chida masotmi kashapwui pangshap somilāklu da, Varivara arui musical night khamayon hiwui mathun eina, Varivara nali khuiwui ming singda kapolāka. Shokrāda khalei khanuithot kayākhalila somida, anaoram shong eina tangda, Varivarana khami lokshot chi hina da nali shākhi sākashapa, naongarā arui azang sāsermilāklu da seihā sālāka Varivara. Arui ithumna hiwui eina shoklaga, Varivara, Christmas wui musical night wui ringkaphāwui sharuk part akha sāda coffee la manglumphai ngarāndalei. Varivara, na rāzangmida, ithumna kapkashik kasik atamli khuikharummi eina, ithumwui khakchihā khangarummi eina, ithum akha eina akhawui leishi khangarok, khamashit, mashit khamanola nganaisakmilu. Kala church li rālaga, laa sālaga, rānganākhuilaga, shim hanunghaowa kaji hila, Varivara ajiva ithum sitpula tingteilala nganākhuilaga, ringphālāk eina shim hanunglaga, ningyānglāk eina kachichāwui kali da ungsamkhuilāka. Kala chākhamang kajiwui khikha apong aning saikoralila nana ngarumkhami manga eina, ithumwui musical night kakhalat lākhaiya wuklung ngasāngasaksermilāklu da, ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingli seihā sāna. Amen. Okay.